Mida prognoosiksite selle aasta Tallinna börsile, kinnisvaraturule ja maailma aktsiaturgudele? No kõik sõltub sellest, mida keskpangad edasi teevad. Kui keskpangad avastavad, et pangakriis on suurem probleem, siis nad paiskavad süsteemi likviidsust ja nii riskantsete varade kui ka kohaliku kinnisvara hinnad lähevad ülesse. Kui keskpangad leiavad jätkuvalt, et inflatsioon on suurem probleem, siis üldiselt nad kipuvad keerama likviidsust koomale, raha kallimaks ja see ei tähenda riskantsetele varadele ka mitte midagi head. Nüüd küsimus, et kumb juhtub? Noh, kuna ma ei tea, mis pangakriisiga edasi saab, siis on hästi keeruline koht tegelikult. Aga kui vaad seda ja riskantsust ja intressimäärale tõusu, siis kuidas te tunnete, et kas SP500 võib siis aasta lõpuks olla kõrgemal või madalemal tasemel kui 2022. aastal? SP500 võib liikuda suhteliselt külg suunas, sest kui vaadata seda, mida ta viimase aasta jooksul teinud on, ta on ikkagi liikunud koridoris. Ta ei ole tahtnud välja murda ja ta ei ole tahtnud nii-öelda eelmisest põhjast allapoole minna. Ehk siis... Ma olen SP500 suhtes nii-öelda neutraalselt meelestatud ja kehitan tänasel päeval õlgu. Ma tavaliselt sellist asja ei tee, aga täna ma pean nii ütlema. Mis varaklassi või sektorist praegu kõige suurem potentsiaali näeksite investorina? Üldiselt tundub, et leitakse, et kuna see nii-öelda panganduskriis on probleem, et siis üritatakse leida midagi sellist, mis on sellega võimalikult vähe seotud ja selleks on osutunud tehnoloogia. Ja tehnoloogia on siis põhimõtteliselt teatavasti see ka eelmine aasta päris korralikult pihta. Ja siis on tekkinud selline tunne, et äkki läheks nüüd tehnoloogiasse tagasi ja võib-olla oleks finantsist natukene eemal. Aga üldiselt selline asi saab toimida ainult sellisel juhul, kui keskpangad... intresse enam nagu väga palju kõrgemaks ei keri, sest kui nad kerivad seda kõrgemaks, siis on väga raske leida valuatsioonidele põhjendust jälle. Aga kas paneksite tehnoloogiasse siis ka praegusel hetkel, ma ei tea, 1000 eurot? Spekulatiivselt küll, jah. Aga kui te peaksite nüüd oma raha panema kuhugi praegu turgudele, kuhu te paneks? Oma rahaga ma ütleks nii, et ma jätkaksin samm-sammult investeerimist laiapõhjalisse fondi, kus ühesõnaga tehakse allokatsiooni, strateegilise allokatsiooni otsuseid ja kus on hõlmatud vähemalt 6-7 varaklassi. Et sellist investeerimist ma päris kindlasti jätkaks, aga sellist, midagi sellist, mille peale ma nagu tänasel päeval vaimustunud oleks, no ei ole lihtsalt. Täna ei ole. Aga kuna te nüüd SEB-st olete ära liikumas, kas te olete mõelniku selle peale, mis te nüüd edaspidi tegema hakkate ja kus te võib-olla ennast tööalaselt võiksite näha? No eks ma ikkagi mingisugusel moel, ma arvan, turgudega jätkuvalt saan kokkupuuteid omama, sellepärast, et no mis ma muud nii väga ikka oskan.